Assalamualaikum. Sanak sadonyo. Basuo lai jo ambo si David, anak Padang Palala. Kini ambo sadang barado di Gunuang Padang, sanak. Jalan-jalan sore, sanak. Samo urang rumah. Masih tengok lah. Janjang mandaki, sanak. Janjang mandaki. Oh, kini naiak janjang. Sasek sabuik, sanak. Nah. Ko janjang mandaki, sanak. Uish, mandaki, sanak. Ayo sasak angok di sanak. Apo? Apo? Nah, jadi bola, sanak. Ha. Nah, tinggal lo. Awak lanjuikan parjalanan awak, sanak. Masih jauah, sanak. Kalau kurang-kurang sehat, sanak, jan picoh di sanak. Ko yang tanyo ko jantuang, sanak. Jantuang, tanago. Jan lupo aia minum. Aia putiah, Aqua. Sangok ah. Kalau urang yang kurang-kurang tabiaso, nak kurang-kurang olahraga. Nah, kayak bini ambo. Capek kan, eh? Kalau stek, sanak. Ah, saketek tu banyak. Ni belum disyuting. Oke, sanak. Lanjut perjalanan balik, sanak. Mendaki janjang. Lah kami potong awak samo ibu-ibu ko, cece-cece, sanak. Semangat. lah tu.